Burung siap. Orang jatuh bukan tolongin. Terus gua salahin juga. Ah. Di sih kayak benar. Ayo bang, kita lihat si TB juga. Udah kita mau pulang aja lah. Ngapain ngurusin dia? Udah ayo kita pulang. Pulang lah. Eh, bang Eko mau Udah ayo kita pulang. Makan dulu biar lambung nggak oleng. Mau kemana? Mau kemana? Mau main sama si TB. Main sama si TB? Ngapain lu main sama si TB? Jangan, jangan. Ih, orang mau main juga, masa nggak boleh? Ya udah, tapi beliin gua rokok dulu nih, habis makan asem. Dih, nggak mau lah. Bang Eko aja beli sendiri. Kan Bang Eko punya kaki. Buset, udah berani ngelawan tuh anak. Gara-gara main sama si TB. Ntar gua pulangin ke negaranya, biarin. Habis makan gua susulin dah. Wah, susulin dulu dah. Hah? Cike benar. Ban motor pakai bocor segala lagi. Mana kagak ada duit buat nambal. Hah? Ngusap. Hah? Weh, Tut. Lu lagi ngapain, Tut? Lah, pugu. Lu ngeliatnya lagi ngapain gua, Be? Lagi muter-muter ban sih. Lu kenapa ban lu habis ganti ban? Ganti ban. Pala lu empuk ganti ban. Ban gua bocor nih. Yah, baru gua minjem motor lu, Tut. Mau kemana emang lu? Jalan tuh sama si Anis, sepupu Bang Eko. Wadah. Beranian lu, Be, jalan sama dia, Be. Waduh, baru Bang Eko, bapak juga gua lawan berani, Tut, gua. Kayak gua malu, Be. Tapi kok bisa-bisanya ya si Anis mau jalan sama lu? Lu kan bau. Kok mau gitu ya? TB tuh, demi punya pot huruf. Wadah, iya. Tapi, Be, ban gua bocor gimana nih? Udah tuh, tenang tuh gua tambel. Serius, Be, ada ongkos sewanya nggak? Serius lah, Tut, ada nih. Ya udah, mana sini? Nih. Cukup kali segitu, Kak? Ya, cukup sih buat beli kopi rokok mah. Udah, Tut, ya. Tapi jangan lupa tambel nih. Iya, Tut, aku tambel. Oke. Tut. Yuk. Ah, lumayan lah. Kita beli kopi rokok. Udah gitu, ban ditambel juga lagi. TB mana ini lama bener, janjinya jam segini belum nongol-nongol juga. Neng. Bang, bang, bang. Oh iya, Neng. Kenapa ya manggil saya? Iya, manggil abang, kan nggak ada lagi orang yang lewat selain abang. Oh iya, iya. Ada apa ya? Abang kenal si TB nggak? Si TB kenal, emangnya kenapa ya? Abang lihat dia nggak? Aduh, kalau hari ini sih belum lihat, Neng. Kemungkinan nanti siang. Emangnya ada apa ya? Oh ya udah tuh, kalau udah lihat dia bilangin ya, saya nungguin dia. Oh gitu ya, nanti kalau saya ketemu saya bilangin ya. Tapi ngomong-ngomong, Neng siapa ya? Saya baru lihat. Saya Anis, Bang, sepupunya Bang Eko. Oh, Anis. Ya udah tuh, Neng ya. Ntar kalau ketemu saya bilangin si TB. Ya udah tuh ya, saya tinggal dulu ya. Oh ya udah, makasih Bang ya. Ayo, sama-sama. TB mana sih? Aduh, bengkel masih jauh lagi. Mendingan gue nunggu si Anis dulu dah. Kasihan dia takut nunggu lama. Si Anis dulu dah. Aduh. Heran gue sama tuh cewek. Kok bisa ya janjian sama si TB? Si TB pakai pelet apaan ya? Ganteng enggak. Tapi kok bisa tuh cewek mau janjian sama si TB? Ah, pusing amat gue mikirin dia lah. Ah, ini dia nih yang kemarin orang nih yang berani Iya, Bang. ngikut-ngikut gua nih. Ampun, Bang, ampun, Bang. Bang, ampun, Mau lari Bang. kemana lo? Enggak, saya kagak lari, Bang. Bang, Bang, no, Bang. Si TB sama si Kentut, Bang. Mana No, dia? No, Bang. No, Bang. Si Ke bener. Tunggu lo. Wah, si TB tuh. Woi, keluar. Mana lo? Mati lo. Waduh. Syukur tuh, Bang, kena si TB, lu makan tuh. Waduh, kena si TB. Ih, lagian sih Bang Eko mah marah-marah mulu kena si TB kan tuh. Udah kita lihat yuk, Nis. Yalah. Nis, Ini si TB mati nggak? Lagian sih Bang Eko mah hobi bener marah-marah nyelakain orang kan tuh. Ini kayaknya modus kentut ini. Kita biarin yuk ke si kentut yuk. Dih, kasihan Bang. Bang Eko mah tega bener. Udah biarin, kita tinggalin lah. Mumpung nggak ada yang ngeliat, ayo. Ayo, sendal gua. Udah cepetan, Bang. Ayo, ayo. Ah, ini orangnya kebenaran ada nih. Tut, tut. Tut, gawat, tut. Boy, kenapa, Bang? Si TB kan tadi pakai motor lu. Orangnya jatuh, no, pingsan. Waduh, seriusan, Bang? Terus di mana, Bang? No, dekat pohon mangga. Terus kenapa nggak tolongin? Lah ini, si Anis. Kata jalan sama lu, Neng. Iya, tapi Bang. Udah cepetan no, lu tolongin no. Lihat gi sono. Ah, rungsep. Orang jatuh bukan tolongin. Terus gua salahin juga, ah. Hah? Di sih kayak bener. Ayo Bang, kita lihat si TB juga. Udah kita mau pulang aja lah. Ngapain ngurusin dia? Udah ayo kita pulang. Pulang nah. Eh, Bang Eko mah Udah ayo kita pulang. Waduh, iya si TB. Aduh. Waduh, Be. Lu kenapa bisa begini, Be? Bisa berabe nih gua. Ntar yang ada gua disalahin sama mamanya. Aduh. Be, sini dulu, Be ya. Be. Tahan, Be. Sini dulu, Be ya. Gua dorong motor dulu bentar. Aduh. Capek juga nuntun motor. Aduh. Iya. Si TB gua lupa. Aduh. Keburu dilumutin itu anak. Aduh, Be. Lu kenapa bisa begini, Be? Aduh, gua mah. Wah, gimana berat jasa lagi? Beratan dosa lu, Be. Aduh, berat jasa anak kebanyakan dosa. Aduh. Gua taruh sini aja dah. Be, yang tenang ya, Be ya. Sorry kalau gue banyak salah. Astagfirullahaladzim. Tong, anak siapa lu di sini tidur gua di rumah gua? Bangun Tong, jangan mabok di sini Tong. Bangun, bangun. Hukum ini. Ini, mau anak mabok aja kali tanyanya dia mah ya lah.